Harga Alphard berapa di Tarim? 75 juta. Alphard di Kota Tarim duit kita 75 juta. Pian pernah lah melihat Alphard di Banjar ni bajahit? Alphard bimpernya bajahit, pernah lah pian melihat? Itu di Kota Tarim bimpernya Alphard bajahit. Artinya orang Kota Tarim tu kada peduli urusan dunia. Baju bedabu, sepeda motor, kingking nang babem bem bem gitu kan. Nah, sepeda motornya tuh nang kaya itu aja, sepeda laki berataan. Orang-orang di sana tuh urusan agama nomor satu, urusan akhirat nomor satu, urusan dunia orang tak ke belakang situ. Hello, para pengguna medsos, apakah Anda sudah menggunakan medsos dengan baik? Ataukah justru medsos tersebut menjadi ladang dosa bagi Anda? Silahkan koreksi diri Anda masing-masing. Makanya ulun ingat ada kata-kata dari Al-Imam Mufti Tarim, almarhum wal maghfurlah Sayyidil Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Beliau pernah mengatakan dalam terjemah kata-kata beliau kurang lebih ini, kata beliau, jawwal, HP ini bisa menjadi alat yang membawa orang lain masuk ke surga, membawa orang tersebut masuk ke surga. Bisa jadi ini menjadi alat yang membawa masuk ke dalam neraka. Oh, nyaman banar pian handak masuk neraka pakai HP ini. Nyaman banar. Pian maulah mata supaya badusa gampang. Nih, banyak banar ini nah. Nang saparapat talanjang ada, nang satangah talanjang ada, batilanjang bulat gin ada. Asal hakun ha mencari linknya. Dapat ai. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad as-sirril masun wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus keluarga besar almarhum wal maghfurlah Al-Habib Nur Rahman Bahasyim, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh-tokoh, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sebab kita hadir malam hari ini, Allah hapuskan semua dosa-dosa kita. Sebab perkumpulan kita malam hari ini, Allah kabulkan barataan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulillah, malam hari ini Allah kumpulkan kita ada di tempat ini. Bersama-sama kita berhadir untuk memperingati haul seorang anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, tadi kita sudah mendapatkan nasihat-nasihat dari guru-guru kita, dari habaib kita, yang alhamdulillah, masya Allah, sangat manfaat, dan mudah-mudahan kita kawa maamalkan apa papadah sidin. Seharusnya ulun kada bacaramah datang ke sini, kada apa-apa. Ulun berharap tadi tu datang lambat, mudahan ja ulun lekas ampihan. Sakalinya baya melihat di live, hanyar Habib Arifin bawa acara. Nah, jahati ngini. Anu, MC-nya masya Allah ini. Pembesar habaib. Nah, ini MC-nya pembesar habaib sidin. Itu pokoknya kadada dusta atau fakta. Besar pembesar habaib sidin, masya Allah. Ntar ya Habib lah. Mun pengurus habaib lain. Ini pembesar habaib sidin, masya Allah. Alhamdulillah, tadi kita mendengar cerita dari Habib kita bahwa Habib Nur Rahman ini ada muntung sidin baucap handak bamakom di Zambal, sebuah pemakaman aulia yang sangat banyak aulia di situ, yang terletak ada di tengah-tengah kota Tarim. Di zaman Imam Segaf, Imam Segaf mengatakan ketika di zaman beliau itu sudah dimakamkan 80 kutub. Belum termasuk sidinnya. Nang manyambat tu sudah kutub. Tambah lagi anak-anak sidin, cucu-cucu sidin. Berapa banyak kutub-kutubnya di sana. Wali-wali besar ada di sana, masya Allah. Kita mungkin nang mana-mana pian belum pernah ke Kota Tarim, mungkin kada kawa membayangkan pian melihat pemakaman yang sepanjang mata memandang wali samuaan. Kalau di wadah kita kan pekuburan umum awam berataan nang bekubur. Ada nang mabuk, ada nang tukang timbak buntut, ada nang bandar judi, macam-macam takumpul sakumplikan. Nah, awam-awam nih. Tapi kalau di sana ketika tek kita masuk ke pintu gerbang pemakaman Zambal, yang kita lihat wali, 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 takuliling wali. Semuaan wali. Itu di pemakaman Zambal. Nah, ternyata Habib Nur Rahman, walhamdulillah, termasuk orang yang Allah takdirkan bermakom ada di situ. Untungnya sidin batatanggaan lawan wali-wali besar. Untungnya sidin batatanggaan dengan Sayyiduna Al-Imam Faqih Muqaddam. Untungnya sidin batatanggaan dengan Al-Imam Alwi Amul Faqih. Untung dengan leluhur beliau, beliau berdampingan ada di sana. Masya Allah. Mudah-mudahan yang belum ke Kota Tarim lekas ke Kota Tarim. Nah, alhamdulillah, Bang. Ulun sudah, Bang Sya'ban tadi, Bib ai. Merasakan ya seminggu di Tarim. Ada yang mati lampu sekali, Bib ai. Wih, lampu mati, ya sudah hiam jurang ini. Mun sinyal tuh udahnya dah. Bila di kamar ada wifi, tak keluar parai dah. Ada basinyal lagi kawan, kada kawa online lagi. Ya itulah Kota Tarim, kota yang masya Allah penduduknya di sana kayaknya urusan dunia di sana tuh jauh tak ke belakang. Harga Alphard berapa di Tarim? 75 juta. Alphard di Kota Tarim duit kita 75 juta. Pian pernah lah melihat Alphard di Banjar nih bajahit? Alphard bimpernya bajahit, pernah lah pian melihat? Itu di Kota Tarim bimpernya Alphard bajahit. Artinya orang Kota Tarim tuh kada peduli urusan dunia. Baju bedabu, sepeda motor, kingking nang babem bem bem gitu kan. Nah, sepeda motornya tuh nang kayak itu aja, sepeda laki berataan. Orang-orang di sana tuh urusan agama nomor satu, urusan akhirat nomor satu, urusan dunia orang tak ke belakang situ. Orang ada penting di situ. Orang mementingkan berzikir, beamalan, baca rotib, leluhur-leluhur habaib nang diamalakan. Di tempatnya Habib Omar, seperti di Darul Mustafa, di tempatnya Habib Omar, rotib-rotibnya Syekh Abu Bakar bin Salim, amaliyahnya Syekh Abu Bakar bin Salim dibaca. Itu orang-orang di sana, urusan dunia belakangan. Cari restoran di Kota Tarim lapah. Ada ai nang pinanya rasa harat restoran Asia. Lebih lah restoran Asia. Ulun kira restoran Asia megah banar, sakali masuk uma aja hati. Harat warung di Banjar. Restoran tuh pian. Nah, kayak itu pang itu Kota Tarim. Tapi di sana menyimpan jutaan para aulia. Jutaan orang-orang yang dekat dengan Allah ada di situ. Kalau kita tulak ke situ, pian, kita nih merasa banar tahina. Diri nih merasa banar hina. Kenapa? Kita di kampung dunia aja disasah. Sampai ke Kota Tarim sadar dunia kada tapi baharga. Sandal di kampung kita sedikit jarigat langsung manapas. Di Kota Tarim kada kawa handak ditapas, bedabu tarus. Sadar kita di sana, oh ya Allah, aku ni di kampung pina kaduniaan banar, sampai ke Kuta Tarim pinanya ada sadar pang. Satumat bulik Kuta Tarim basa ai pulang. Ulun pang nang kaya kaitu kada nyambat urang, kada ada bulih nyambat urang kita. Nah, itu orang-orang wali di sana. Nah, sekarang kita jauh dari kota-kota aulia tersebut, tapi kita bisa mengambil pelajaran dengan sejarah-sejarah yang ada di Kota Tarim tersebut. Sampai ja habarnya ka kita. Tinggal kita kawa kada meniru kaya apa akhlak atau kelakuan bubuhan sidin. Seperti kita ambil satu contoh aja misal. Orang wali itu kan, status orang jadi wali itu adalah orang yang berstatus muslim sejati. Orang nang diangkat Tuhan jadi wali itu statusnya muslim sejati. Makanya redaksi dalam hadis Nabi itu apa? Beliau menyebut, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Kanapa disebut al-muslimu? Nah, sebahagian menyebut al-muslimu itulah predikat muslim sejati. Karena mun sekadar muslimun, sekadar muslim, urang baucap dua kalimat syahadat itu sudah muslim. Tapi belum tentu sejati. Kita nih nah muslim lah barataan. Muslim karena kita basyahadat. Karena mama abah kita Islam. Tapi apakah status muslim kita nih sejati atau kada? Belum tentu. Nah, orang-orang nang diangkat Tuhan jadi wali itu statusnya muslim sejati. Lalu Nabi memberikan, apa namanya, makna daripada muslim sejati itu seperti apa gerang? Nah, disebut tadi oleh baginda Nabi, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ciri orang Islam itu bujur-bujur Islam, yaitu orang Islam yang lain selamat, aman, sentosa daripada lidahnya dan tangannya. Nah, sekarang kita cek diri kita masing-masing. Kada usah gin mencek orang. Pikirakan masing-masing. Sampai hari ini, apakah lidah kita ini sudah dianggap aman oleh orang Islam yang lain? Apakah tangan kita hari ini sudah dianggap oleh orang Islam yang lain bisa memberikan keamanan? Ataukah jangan-jangan sebaliknya, muntung kita calungap, orang Islam kada pernah tenang gara-gara muntung kita? Tangan kita, orang Islam nang lain kada pernah merasa aman gara-gara gawian kita. Kita cek diri kita masing-masing. Kalau ternyata kita belum bisa memberikan keamanan kepada orang lain, berarti kita belum jadi muslim sejati. Kira-kira kaya apa am? Sudahkah muntung kita ni batata? Oh, pamuntungan batata kah kada kah? Ha, ini banyak muntung nang calungap, muntung kada babasuh, pandir kada batata. Nah, urang lain baya inya bapandir langsung sakit hati. Sejatilah muslimnya kaya itu? Kada. Sakit hati urang gara-gara nih lidah inya. Lidah ni bujur ai kada batulang, tapi sakali manyakiti bisa lebih pedih daripada pedang. Makanya ada kalo istilah jar, anu, kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, handak ke mana obat dicari? Han pian, gara-gara muntung ni nah, lidah ni nah kada batata, ada nang sampai mati kada barawaan. Gara-gara lidah kada batata, ada nang langsung dicucuk pakai parang, pakai belati. Gara-gara ini pang. Nah, makanya kita harus bisa memposisikan lidah kita ini supaya memberi rasa aman dan nyaman kepada orang lain. Amun ulun guru ai jar manjaga lidah rasa-rasanya kawa haja pang. Soalnya ulun kada tapi bakawan. Diam haja di rumah. Kada ada tambah bapandir. Oke, bagus. Tapi wayahini kita zaman medsos. Zaman orang-orang banyak di dunia maya. Mungkin-mungkin nang hadir di haulan ini berapa ribu orangnya, Kaina live streaming ini ditonton lebih banyak daripada nang hadir malam ini. Itu sudah pasti. Artinya nang hidup di alam nyata lebih sedikit, di alam dunia maya situ nang paling banyak. Oke, kada bakawan, urangnya diam di dalam rumah, urangnya baranai dalam kamar, tapi pang, tapi pang, 24 jam HP baandak di tangan. Di mana ada update status terbaru, selalu umpat mangomen. Dan komenan itu adalah bentuk gerakan jari jemari. Dari hati gereteknya, jariji mangatik, tek, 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 tangan bergerak. Bila komenannya kada baik, berarti tidak memberikan rasanya nyaman dan aman kepada orang lain. Hello, para pengguna medsos, apakah Anda sudah menggunakan medsos dengan baik? Ataukah justru medsos tersebut menjadi ladang dosa bagi Anda? Silahkan koreksi diri Anda masing-masing. Makanya ulun ingat ada kata-kata dari Al-Imam Mufti Terim, almarhum wal maghfurlah, Sayyidil Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Beliau pernah mengatakan dalam terjemah kata-kata beliau kurang lebih ini, kata beliau, jawwal, HP ini bisa menjadi alat yang membawa orang lain masuk ke surga, membawa orang tersebut masuk ke surga. Bisa jadi ini menjadi alat yang membawa masuk ke dalam neraka. Oh, nyaman banar pian handak masuk neraka pakai HP ini. Nyaman banar. Pian maulah mata supaya badusa gampang. Nih, banyak banar ini nah. Nang saparapat talanjang ada, nang satangah talanjang ada, batilanjang bulat gin ada. Asal hakun ha mencari linknya. Dapat ai. Yalah. Ini langkap di sini nah. Oke, dosa mata. Dosa talinga, nyaman jua lewat HP nih. Ada nang pina kada karuan tampuh, dangarakan lewat talinga. Ada nang basasambat nang pina anu, nang pina manguya-nguya urang, kita mandangari, sama aja. Badusa ngarannya. Ada nang basasambat nang kada baik, nang kada baik sama sakali, dasar malipung sambatnya di HP. Kulir ha mancuntuhakan. Maka banyak pangikutnya di TikTok. Banyak banar, pamuntungan kada batata. Napa-napakah disambat ini, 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 nang manonton katuju jua. Jadi modelnya kaya bilanya paling bungul, itu nang paling terkenal. Hah? Kaya itulah. Bilanya bakalakuan pina manggila, terkenal. Bila bakalakuan pina kada baik, viral jadinya. Katuju banar. Han, naudzubillah min dzalik. Bila mau nang baik-baik, Bib ai, lapah banar handak viralnya. Nang pina lurus, baik banar, lapah. Tapi bila sakali nang pina nyanyuk, bah, lakas banar viral. Heh, itu tuh. HP ini jua nah. Lalu kena kita melihat urang ada ini-ini, oh, umpat manyambati. Tok, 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 mengetik. Tok, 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 tok. Kada peduli lagi nang disambat ini habib kah, tuan guru kah, urang tuha kah, kada peduli, sambatinya tarus. Ada nang kuitan sorang gin sambatnya. Dasar bungul jar aku bisi abah nang kaya itu jar. Kada tahu urusan. Hah, ni berarti mun kita kada bisa mamakai, ini cagarnya pacang maulah ka dalam neraka. Makanya hati-hati banar. Ya, HP ini kada salah pang. Internet kada salah. Nang salah nang mamingkuti. Nang mamingkuti ini nyanyuk. Makanya am, ininya kada salah. Mun urang bisa mamingkuti, bagus ai. HP digunakan untuk mendownload kitab-kitab. Nyaman mendownload Kutubus Sittah. Bahari urang kada baduit, lapah handak baisi kitab. Wahini nyaman, tinggal kita nukar kuota HP, tinggal download Kutubus Sittah. Set, anam kitab hadis kawa tabuat. Kada tapi nang bahimbat-himbat, bahibak lamari, kitab dalam HP barataan. Kan urang wahini, Quran dalam HP baandak barataan. Buku nikah gin dalam HP baandak wahini. Kan nyaman banar. Ya lah, saraba nyaman udah, tapi asal bisa menggunakan kepada kebaikan. Kaya itu. Masalahnya kita nih bila tapingkuti nang ini, umpat jua nyanyuk. Nah, ini nang camuh. Nah, maka pulang leh panyakit urang wahini ya. Panyakit urang wahini dan panyakit manusia di mana pun, di mana pun kebanyakan manusia itu beisi panyakit gampang umpatan arus. Jarang nah artinya model tetap pendirian tuh jarang. Banyak manusia tuh kaya umpatan banyu larut. Kamana banyu larut, ka situ umpat bakunyung. Ada urang tuh diitihi larutnya nih tuju kamana. Mun kikiraan larutnya pacang manyasatakan sorang, jangan umpat. Larutnya nih bagus kada? Munnya kada bagus, jangan umpat. Ini kada banyak nang bunyi kisah, apa yo? Hanyut, larut, apa yo istilahnya yo? Apalah istilahnya leh? Ya kaya itulah tadi. Bila urang mauk, umpat jua mauk. Bila urang nyanyuk, umpat jua nyanyuk. Jangan kaya itu. Belajar hidup itu bisi prinsip kaya iwak dalam laut. Iwak dalam laut, banyu laut boleh masin, tapi iwak laut kada pernah masin. Asal iwaknya hidup. Tapi bila mau mati di laut, masin pada iwak sungai. Karena uyahnya alami, lakas buruknya. Kaya itu kita tuh hidup belajar kaya itu. Jangan umpatan kambing tumbur. Ini umpat, nang ini umpat. Ada melihat pina nang aneh-aneh, umpat mangomen. Kadang-kadang nang mangomen ini di luar kemampuan inya. Itu nang kita sangat sedih melihat perkembangan zaman wahini. Pun maaf lah, ada tuan guru beceramah misal, atau ada habib nang beceramah. Kemudian habib atau tuan guru ini beceramah membacakan satu ilmu yang tidak pernah didengar oleh orang banyak. Ilmu itu memang ada. Ilmu itu memang ada di kitab, dan kitabnya muktabar. Kitabnya dikarang misalnya oleh ulama besar dunia. Tapi guru-guru di tempat itu belum pernah menyampaikan. Tiba-tiba ada guru ini, habib ini menyampaikan itu. Ada aja nang langsung mangomen, "Aku hanyar suah dangar nah," jar. Asa balain pada urang bahari. Jangan-jangan sasat ngini, jar. Kaina dulu mampunis urang kaitu. Cek dulu kebenarannya. Kaluku saurang nang hungang. Saurang nang bungul, kakurangan ilmu. Nah, makanya kita tuh ingati nang papadah nang rajin tuh, "Man qalla ilmuhu katsura tiraduhu." Urang sadikit ilmu pasti banyak nyalahakan urang. Tapi bila "Wa man katsura ilmuhu qalla tiraduhu." Bila urang banyak ilmunya, dikit tuh nyalahakan urang. Makanya hidup tuh makin banyak bisi ilmu, makin mudarat. Istilah urang wahini. Makin banyak bisi ilmu, makin mudarat. Mudarat itu tengah-tengah. Kada gampang rabah ka kiri, rabah ka kanan. Inya tengah-tengah, bisa menilai. Oh, ulama ini bapandir nang kaya ini. Ah, ini makai pendapat ini nih. Oh, guru ngini makai ini, makai pendapat ngini. Dah mau inya nyalahakan urang. Nah, ada nang bunyi mangomen, wahini pina alim barataan. Jadi tuan gurunya nang bungul, mudelnya. Nang mangomen al-alamahnya tuh, alamatud dunianya nang tukang komenan. Ayyuhan netizen wan netizat. Sadarlah, sadarlah, jangan talalu, artinya supaya muntung kita nih bisa memberikan kenyamanan, keamanan lawan orang lain, jari kita pun memberi kenyamanan dan keamanan gasan orang lain. Amun sudah nang tampil nih menentang lawan hukum agama, pinanya rana-rana aja. Banyak ai nang mendukung. Tapi bila sudah nang tampil nih sesuai ja wan aturan agama, bunyi kada didukung ha. Aneh banar. Aneh, aneh urang wahini. Bahkan nang lebih parah tuh, ampun maaf, ampun maaf banar. Nang paling parah, banyak urang-urang di medsos nang katuju manggaduhi rumah tangga urang. Banyak banar. Banyak banar. Lih, liwar banyaknya. Bunyi kisah anu, manilai rumah tangga urang nih. Mun aku ja manilai sidin tuh ja bagus aja pang dua laki bini. Bagus manurut panilaianmu. Balum tantu nang dirasakan si ampun diri. Atau misalnya urang nih bakalahi haja di tangah timbuk dua laki bini, bah ja kada bagus lalu. Balum tantu jua kada bagusnya. Busiah tangah timbuk wara inya bakalahi, dalam kalambu harau batianan tarus. Balum tantu jua. Nah, makanya pian bila, pokoknya lah pian tuh bisi rumus kaya itu ja. Bila urusan rumah tangga urang jangan umpat campur. Urusi rumah tangga surang ja, jangan mancampuri rumah tangga urang. Handak nang apakah urang di rumah tu, handak jadi hantu kah, jadi kambing kah, jadi sapi kah urang, rumah tangga urang kita jangan umpat mancampuri. Lihatakan ampun urang jalurnya nang kaya apa. Jangan sampai kita nang kisah mamponis harat banar. Jangan, jangan kaya itu. Nah, ayyuhal muslimun, bahagian terakhir yang ingin ulun sampaikan melewati peringatan haul ini, Ujar Habib tadi, Nabi bersabda, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukup kematian itu jadi nasihat. Akan tetapi menghadapi kematian bukanlah dengan cara santai-santai. Orang menghadapi mati perlu basangu. Orang menghadapi mati perlu basangu. Supaya artinya kita menghadapi kematian itu nyaman, kaya apa? Sasanguan kita nang kaya apa tuh dipikirakan mulai wahini. Karena jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Orang nang masuk kubur tanpa ada perbekalan, nang kaya urang di laut kadada bisi kapal. Beuh, kada nyanyamanan. Nah, maka dari itu, mulai hari ini kita pikirkan, kita nih kira-kira mati umur berapa, sasanguan kita apa. Itu pikirakan bujur-bujur. Saran ulun kaya ini aja gin, karena kita di akhir zaman. Kita di akhir zaman ini baamalan kaya orang bahari kada mungkin. Kada mungkin. Pian kawalah menuruti amalannya Al-Imam Ahmad bin Muhammad Sahibu Syi'ib yang magamnya ada di bawah magam Imam Muhajir di Husaisah. Imam Muhajir di atas, di bawahnya magam Imam Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibu Syi'ib. Kawalah kita nuruti amalan sidin. Apa amalan sidin? Imam Ahmad bin Muhammad Sahibu Syi'ib hobinya makan korma. Banyak makan korma, bila sakali makan korma. Tapi bila sidin makan korma ini banyaknya berapapun, kaina bijinya tuh dihitung sidin. Pernah di dalam riwayat managib beliau, Imam Ahmad Sahibu Syi'ib ini makan korma tinggalam buku lali. Biginya, bigi korma tinggalam buku lali. Ya, pian bayangkan berapa ratus ya? Biji korma mulai talapak batis sampai ke ibu apa ngarannya nih? Mata kaki. Bahasa Indonesianya buku lali. Mana orang kampung bada pangaran buku lali. Buku lali. Nah, ini mata kaki buku lali. Sampai tinggalam buku lali sidin. Hitungi sidin. Jaka misalnya tuh lah biji kurma tuh 100 rakaat, Imam Ahmad sembahyang 100 rakaat. 100 biji 100 rakaat. Karena sebiji satu rakaat salat. Kawalah kita nuruti sidin kita. Kada kawa, ulun gin kawa. Itu padah aja kada paraga harat pang. Pian pang guru nyambat nginto, kawalah pian nuruti? Kada. Ulun kada. Suah lah guru pian sumbahyang 100 rakaat? Kada, ulun kada munafik. Kada suah. Pian manakuni ulun suah kah sumbahyang 100 rakaat? Kada jawabannya, tarawih ja ulun mangulir. Tarawih 20 tu aja kita lapah kada? Mangulir ngarannya, handaklah 100. Kada kawa pang kita nang kaya ahlu Tarim, tarawih 100 rakaat. Kada kawa. Urang sanggup bapindah lima tempat 100 rakaat, witirnya kena parak sahur. Tu urang di sana. Kita kada sanggup. Sanggupkah kita manuruti Imam Abdullah bin Husain bin Tahir nang mangarang qasidah Ya Arhamar Rahimin? Amalan sidin apa? Tiap hari baca la ilaha illallah 25.000. Sangguplah kita kaya itu? Kada. Pian pang guru? Kada. Kada sanggup. Kita mendengar sejarahnya aja nang kaya itu. Salawat sidin 25.000 sehari. Bahkan banyak ulama-ulama kita nang sehari tamat Quran. Apalagi kelas-kelas Imam Syafi'i di Ramadan, 60 kali tamat Quran sebulanan. Imam Bukhari sehari sekali khatam. Ada ulama kita yang 3 hari sekali khatam. Kawalah kita nuruti? Kada kawa, karena zamannya berbeda. Sama 24 jam, tapi berkahnya lain. Nah, maka ulun menyarankan lawan diri ulun, mungkin lawan pian jua, akhir zaman ni cari amalan gasan kita persiapan mati, gawiannya sadikit, amalannya kada banyak, upahnya ganal. Itu nah dicari, gawian sadikit, upah ganal. Kikira handak kaya itu kah pian? Dunia aja kita handak kaya itu kalo. Mun kawa kita ketek-ketek dapat duit. Mun kawa tuh kaya itu. Handak lah pian ketek-ketek dapat duit? Handak kada? Ketek-ketek dapat duit. Menjahit. Tek, tek, tek. Tuntung kena hanyar dapat duit. Handak latok-latok dapat duit pang. Batukang. Jakanya kawa kita tuh nah, bangun guring, surungi urang tanda tangan, cair 271 triliun. Jaka kawa, kahandak pang. Jaka kawa tuh kaya itu. Cuman, nah ini nih, nah harusnya untuk akhirat. Karena kita di zaman akhir, nang maaur baibadah banyak banar, kada mungkin kita kawa banyak baamalan, kada mungkin. Pian mancari orang-orang nang amalannya puluhan ribu tu wahini asa kada mungkin lagi ada, asa kada mungkin. Ada, ada, tapi sedikit. Nah, maka carilah amalan nang sedikit upahnya ganal. Satu contoh, Nabi pernah bersabda, siapa membaca jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Satu kali, jar Nabi, baca itu, 70 malaikat menuliskan pahalanya sampai 1000 hari. Ayo, ganal kada upahnya? Sikit ja baca. Sakali baca ngitu, malaikat nang manulis 70 sampai 1000 hari. Nah, tu makanya sehari itu jangan kada baca ngintu. Jangan kada baca ngintu. Ada amalan bila masuk pasar, sama aja gawian pada ka pasar. Ulun gin katuju ai ka pasar. Masuk mall kah? Napa jar guru nang anu, ki mall kah? Cucu mall kah? Anak mall kah? Masuk ka situ tu pasar. Bila masuk ka pasar, batis kiri baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Baca sakali nintu dapat sajuta kebaikan. Hen, ka pasar haja sajuta pahala. Makanya rancaki ka pasar. Tapi babacaan. Babacaan. Masuk ka pasar babacaan haja kada ingat, malah nyanyuk jadinya. Karena pasar tu tempatnya setan leh. Munnya kita kada babacaan, bahaya pian. Di pasar tu saraba ada. Orang buka aurat, orang buka aurat ada di pasar. Orang bisa manipu ada di pasar. Orang bisa badusta ada di pasar. Orang katuju membungulani orang ada di pasar. Orang bakancangan urat gulu banyak bisa di pasar. Maling pang bisa di pasar. Kumpulan di pasar tu macam-macam, macam-macam banda takumpulan. Apalagi parak hari raya, maling liwar. Banyak banar maling ta, cupit, cupit. Bah, ngalih tu pang. Handak hari raya Palui ka pasar ai jua. Aku ja Palui umpat jua ka pasar kaya urang. Wah, kancang anu kantong Palui sini. Basalawar kaya urang. Baju hem jua Palui. Nah, sini. Kancang, baduit dada. Tapi kancang. Kalaras dalam kantong. Tulak Palui ka pasar bainggang kaya urang sugih jua. Maling ni malihat pina kancang, mau mamaraki. Nih, nah. Cup, mancalok ka kantong sini. Cup. Baya mancalok. Palui ni ngaran urang susah. Salawar rabit. Maka hari itu Palui kadada basalawar dalam. Tabalujur banar, cupitnya bibinian. Uma ai, baya tak mancalok, tak tatangkap. Palui lu mangulih ai ka balakang. Jangan pas, jar Palui. Inya handak malapas aja, handak malapas kaya itu. Jangan dilapas, jar Palui. Bila malapas, kukuciaki maling. Paksa mamingkuti, no. Palui, Palui. Ada kah guru ja kisah kaya itu? Ngaran gin kisah Palui. Pian suah lah tatamu Palui? Urang mana? Palui itu urang mana? Urang Kalua. Camuh lalu. Ada kada urang Kalua? Han. Handak hari raya pang maling kan dasar banyak rajin, dasar banyak pas tabalujur nang kaya itu. Jadi nang untung siapa ya? Aku ja Palui bila malapas kukuciaki maling, ikam sah kukuciaki maling. Paksa ai nah, kamana Palui bajalan nah mamingkuti. Himung banar Palui tu. Nya Bu ai, ni anu nasihat untuk ibu-ibu lah. Inya Bu ai, lalakian tu kada usah banyak, kada usah banyak rayu pian wan lalakian. Lakian tu jangan banyak dipandiri. Pokoknya pian bila handak maulah laki pian nyaman, bila inya baparak, cop ka situ ranai. Itu rileks langsung laki tu, rileks. Itu ilmu pangasihan, boy. Ilmu pangasihan. Jadi kada perlu pian mandi-mandi kembang tujuh rupa supaya disayangi laki. Kada perlu pian handak disayangi laki, lalaki baparak cop ka situ. Itu sudah. Itu ilmu pangasihan itu. Tapi laki saurang lah. Nyatakan. Laki saurang. Laki urang pian camuh. Ada kau. Nah, dinta. Dah, kembali pembahasan. Dah, itu layau sedikit lah. Itu tuh amalan sedikit tapi upahnya banyak. Nah, pernah kita mendengar Guru Bakhit membacakan, ujar sidin, ada sabda Nabi, jar sidin, siapa nang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan somadan, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dibaca 11 kali, jar sidin, dapat pahala 2 juta kebaikan. Han, saikit ja bacaannya. Hafal kada? Pamulaannya lawan paampihan hafal ai. Panangahan kada. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan somadan, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 11 kali. Satiap kali lipatan 11, 2 juta. Jadi bila sahari pian baca 55 kali, berarti 2 juta kali lima. Yalah, 10 juta dapat pahala. Bayangkan kalau pian membaca 99 kali, berapa tak? Hitung sorang. Berapa pahalanya? Amun sawat pian maamalakan itu hari-hari, berarti banyak bisi tabungan, banyak bisi pahala. Ternyata kita ni diambili Tuhan, mati santuy ja. Jar Izrail, ku cabut, cabut ha tuh. Kenapa? Kita sudah siap. Ada kita ni rajin ditakoni, siap kah udah mati? Kada, guru eh, kada wani balum mati wahini. Jar urang napa? Anu ja, awak asa masih badusa, pabila batubat? Orang tuh mun sadar awak badusa batubat, kaya itu urang. Jadi kada. Nah, coba pian banyak bisi amalan nang kaya itu tuh, nyaman, handak mati tuh santuy banar. Nah, makanya lihati Habib Nur Rahman tadi. Nang jar Habib bakisah tadi. Aku ja asa handak, jar, bamakom di Zambal sini ja. Han, nyamannya sidin nang kaya itu. Urang sudah siap. Jadi handak mati kada papa. Coba nang kita nang kadada persiapan ngini. Yo, jar Izrail, sadang sudah. Anu, mun kawa 2 tahun lagi aku handak batubat hulu. Karena persiapan kadada. Nah, makanya ayo siap, siap-siap untuk mati. Siap mati? Nah, ranai lo kok ditakuni. Siap mati? Bujur-bujur. Lah kok pina ambili urang malam ini. Sana basantuk guru ni ja. Dipadahakan siap lo kok malam ini Izrail datang. Kaya itu tak. Apa jar urang tuha rajin, urang mati itu biasanya kada jauh pada hari lahirnya. Jadi bilanya pian lahir, malam ini malam apa nih? Malam Minggu, malam Ahad. Nah, siapa nang lahir hari Senin, malam ini bisa mati. Nya bisa kaya itu. Mau jua baundur, lahir hari Senin, mati hari Selasa, bisa jua. Atau lahir hari itu, mati hari itu, bisa jua. Nang kaya ulun ni kan lahir hari Arba. Hari Arba. Ulun lahir hari Arba bahari. Jadi bilanya ulun ni Salasa lawan Arba, ulun racap jikir. Bajikir bihimat, lo kok mati. Salasa wan Arba papatiannya, karena di situ hari ulun lahir. Mun hari Minggu ni ulun santai, ya, kada apa. Bah, guru ni ja maanggap enteng kematian, kada, kada kaya itu. Cuma karancakan kaya itu, lawan ulun baisi jua panangkisnya supaya kada mati tuh. Baisi, karena diajarkan oleh ulama kita, siapa ditakdirkan Allah lidahnya membaca dua ayat terakhir surah At-Taubah imbah maghrib, samalaman kada pacang mati. Bila ditakdirkan lidahnya membaca dua ayat terakhir surah At-Taubah itu imbah sumbahyang subuh, sasiangan kada pacang mati. Nah, itu harus pian baca hari-hari supaya kada mati. Napa dua ayat terakhir tah? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Hafal haja lo kok. Tah, hafal haja, baca maghrib sakali, subuh sakali. Bila tabaca maghrib, insya Allah samalaman Izrail kada baparak. Bila tabaca subuh, insya Allah sasiangan Izrail kada baparak. Nah, pokoknya bila membaca kada mati. Pokoknya bila membaca kada, ya paham aja tak. Mun sawat orang mati membaca laqad ja'akum, dia jadi imam angkat takbir. Aku jadi imam bulik aja ini mandi kau seorang situ. Ada nih kada mahalabiu kada, bujuran tu ada dalam kitab. Nah, jadi pang guru aja kaya apa? Busiah orang nih ingat tarus hari-hari baca laqad ja'akum. Kalau orang itu ditakdirkan ingat inya baca laqad ja'akum, pertanda Allah belum maambil roh inya, belum handak maambil roh inya. Kaina bila inya dasar bujur handak habis umur, diulah Tuhan. Mungkin ingat, tapi lidah kada kawa mambaca. Ya nang garing tak, garing masuk ruang ICU. Nah, mun sudah masuk ruang ICU tu kawa lah baca laqad ja'akum. Dah kawa lagi, lidah aja lapah baucap paling nang Allah, Allah, Allah. Ada nang kada sadar lagi, nah ranai sudah di ruang ICU. Kawa lah baca laqad ja'akum. Kada kawa, cabut ja Tuhan, cabut Izrail. Nang mahalangi dah ada lagi. Nah, kaya itu rumusnya. Jadi bukan berarti gara-gara laqad ja'akum ni Izrail takutan. Nah, kada kaya itu, inya bilanya dasar handak mati kada ingat baca laqad ja'akum. Nah, subuh kina ingatakan lah. Bila pian ingat haja baca laqad ja'akum, insya Allah seharian tu kada mati. Insya Allah, insya Allah. Nah, aku guru ai jar nini, subuh tadi baca ai laqad ja'akum, tapi tatap ai mati. Berarti ampun pian tu kada manjur, jangan nyalahkan ulun, takdir sidin sampai sudah. Nah, itu mau panyalahkan ulun, masalah kematian tu urusan Allah Ta'ala, kita bersyariat banar. Masalah kematian jangan mau urusakan ke ulun lagi, ulun madahakan wara. Kaya itu biasanya nang dipadahkan oleh ulama kita. Jadi baca laqad ja'akum, ingatakan tu lah, tu nang insya Allah memanjangkan umur kita, insya Allah. Nah, jadi siap-siap kita gasan mati. Jadi cari amalan nang sedikit gawi tapi pahala banyak. Nah, itu aja gin nang disampaiakan pas jam 11 kurang saikit. Mbah ni batahlil, ini ulun sampaikan minta rela kalau ada salah ada khilaf, mudahan nah hadir barataan babarkat, panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, salamat barataan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.